Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sejahtera saudara-saudaraku. Pada video kali ini kita masuk edisi video renungan pribadi. Semoga bisa menambah semangat kita dalam berprestasi di hari ini. Rasanya hidup ini akan lebih menarik apabila kita hiasi dengan prestasi. Tema video kita hari ini yaitu renungan malam nuzulul Quran, bagian cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memperingati nuzulul Quran. Ramadan dan nuzulul Quran adalah satu kesatuan, adalah keterkaitan yang tak terpisahkan. Sejarah diturunkannya Al-Quran secara utuh dari Lauhul Mahfud di langit ketujuh ke Baitul Izzah, yaitu di langit dunia, dengan jelas ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Qur'an sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeda antara yang hak dan yang batil. Quran Surat Al-Baqarah 185. Nah, apakah yang sebaiknya bisa kita lakukan untuk bisa mereguk hari bersejarah nan suci ini? Peringatan terhadap turunnya Al-Quran diwujudkan oleh masyarakat dalam berbagai acara. Ada yang dengan mengadakan pengajian umum, simaan Al-Quran, bersedekah, kenduri, dan lain-lain. Bahkan dari mereka ada yang merayakannya dengan pertunjukan pentas seni, semisal qasidah, nasyid, dan lain-lain. Dan tidak jarang pula yang memperingatinya dengan mengadakan pesta makan-makan. Pernahkah Anda bertanya, bagaimanakah cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan sahabatnya dan juga para ulama terdahulu? Mereka semua memperingatinya, memperingati kejadian ini, memperingati malam nuzulul Quran itu. Tentu kita ingin tahu apa yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagi Anda yang merasa ingin tahu, simaklah penuturan sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu tentang apa yang beliau lakukan. Dahulu malaikat Jibril senantiasa menjumpai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada setiap malam Ramadan. Dan selanjutnya ia membaca Al-Quran bersamanya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Demikianlah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bermudarosah atau bertadarus membaca Al-Quran bersama malaikat Jibril alaihissalam di luar sholat. Dan ternyata itu belum cukup bagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau masih merasa perlu untuk membaca Al-Quran dalam salatnya. Tentu kita ingin tahu seberapa banyak dan seberapa lama beliau membaca Al-Quran dalam salatnya. Untuk kita yang penasaran, simaklah penuturan sahabat Huzaifah radhiyallahu anhu tentang pengalaman beliau sholat tarawih bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada suatu malam di bulan Ramadan,
aku salat bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam bilik yang terbuat dari pelepah kurma. Beliau memulai sholatnya dengan membaca takbir. Selanjutnya beliau membaca doa. Selanjutnya beliau mulai membaca surat Al-Baqarah. Saya pun mengira bahwa beliau akan berhenti pada ayat ke-100. Ternyata beliau terus membaca. Saya pun kembali mengira beliau akan berhenti pada ayat ke-200. Ternyata beliau terus membaca hingga akhir surat Al-Baqarah dan terus menyambungnya dengan surat Ali Imran hingga akhir. Kemudian beliau menyambungnya lagi dengan surat An-Nisa hingga akhir surat. Setiap kali beliau melewati ayat yang mengandung hal-hal yang menakutkan, beliau berhenti sejenak untuk berdoa memohon perlindungan. Sejak usai dari sholat Isya pada awal malam hingga akhir malam, di saat Bilal memberitahu beliau bahwa waktu sholat subuh telah tiba, beliau hanya sholat 4 rakaat. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Al-Hakim. Demikianlah cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memperingati turunnya Al-Quran pada bulan Ramadan. Membaca penuh dengan penghayatan akan maknanya, tidak hanya berhenti pada mudarasah, beliau juga banyak membaca Al-Quran pada sholat beliau. Sampai-sampai pada 1 rakaat saja beliau membaca surat Al-Baqarah, Ali Imran, dan An-Nisa, atau dalam 1 rakaat 5 juz. Inilah yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada bulan Ramadan. Dan demikianlah cara beliau memperingati turunnya Al-Quran. Bandingkan apa yang beliau lakukan dengan apa yang kita lakukan. Sudahkah kita mengetahui betapa besar perbedaannya? Kita juga ingin tahu apa yang dilakukan oleh para ulama terdahulu pada bulan suci Ramadan. Kita ambil contoh seperti yang pertama, Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i pada setiap bulan Ramadan menghatamkan bacaan Al-Quran sebanyak 60 kali. Al-Aswab An-Nakhai setiap 2 malam menghatamkan Al-Quran. Qatadah As-Sanusi memiliki kebiasaan setiap 7 hari menghatamkan Al-Quran sekali. Akan tetapi bila bulan Ramadan telah tiba, beliau menghatamkan setiap 3 malam sekali. Dan bila masuk 10 hari terakhir dari bulan Ramadan, beliau senantiasa menghatamkannya setiap malam sekali. Begitulah teladan ulama-ulama terdahulu dalam memperingati sejarah turunnya Al-Quran, dalam memperingati nuzulul Quran. Tentu bagi kita yang terpenting adalah bagaimana mengupayakan, meningkatkan, apalagi menjelang akhir bulan Ramadan, setidaknya ada peningkatan untuk bacaan Al-Quran yang telah kita laksanakan. Kapankah kita dapat membuktikan kecintaan dan keimanan kepada Al-Quran dalam bentuk tadarus, mengkaji kandungan, mengamalkan nilai-nilainya. Yang ketiganya harus seiring sejalan, kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan jalan kita untuk menjalankannya. Amin, amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.